Fundasaun Klibur Matadalan realiza enkontru anuál no Asembleia Jerál tinan 2025. Fundasaun Klibur Matadalan realiza enkontru anuál no Asembleia Jerál tinan 2025 to'o tinan 2026 iha salaun gabinete CEO IOB, Pantai Kelapa, Dili. Enkontru anuál ne'ebé ho tema Aprende com o Ontem, Viva para o Hoje, Tenha Esperança para Amanhã. Prezidente Klibur Matadalan informa, Asembleia Jerál tinan ne'e atu avalia progresu servisu no mudansa estrutura foun, planu estratéjiku ba programa prioridade sira ne'ebé atu dezenvolve iha instituisaun referida. Objetivu prinsipál husi enkontru anuál ne'e maka atu halo avaliasaun ba fali atividade ne'ebé maka tantu fundasaun no mós unidade sira hotu iha IOB nia laran, iha ETI nia laran, ETP nia laran, halo ona durante tinan ida nia laran, haree mós pontu forte, pontu fraku, i depois dala ida mós, bazeia ba avaliasaun ne'ebé mak halo, define mós prioridades, define mós planus ne'ebé mak atu halo ba oin, i halo mós ajustamentu em termos de estrutural, em termos de planu, hodi nune'e unidade sira okos bele forte liu ba oin. Ami halo avaliasaun, haree ba tinan 2025, haree mós fila fali ba kotuk. Kuandu IOB hahú husi 2002 to'o fali agora, ami haree katak ita hetan ona progresu barak. Ami la'ós dehan katak ne'e susesu ona, mas progresu. Susesu ne'e seidauk, tanba dezafiu sei barak. Iha buat barak ne'ebé ami destaka hanesan, ita dehan karik pontu forte, maibé ita mós rekoñese katak sei iha dezafiu ne'ebé mak ita enfrenta. Dezafiu prinsipál liu mak ami haree ba hanesan mak preparasaun rekursus umanus liuliu iha unidade sira-nia laran, fase dezafiu foun ne'ebé mak ita atu enfrenta iha tinan hirak mai oin. Liuliu hanesan ita-nia adezaun ba ASEAN, kompetisaun globál ne'ebé mak forte liután, i hanesan mak hanesan instituisaun ensinu, tantu iha ensinu superiór, ensinu sekundáriu vokasionál, ensinu ou formasaun, bele kontribui para atu ita rezolve problema sira ne'ebé mak ita-nia nasaun sira enfrenta. Laten ida-ne'e mak iha Asembleia Jerál, antes de ami hahú loron primeiru kedas, ami deklara kedas katak pozisaun hotu-hotu iha unidade hotu-hotu nia okos ne'e demisionáriu. Signifika katak la iha ema ida ne'ebé mak ita dehan karik aman iha ne'ebá. Ne'ebé hotu-hotu demisionáriu tiha, depois mak fundasaun halo nia enkontru i halo fali desizaun i hili fali estrutura foun. Vise-Prezidente Klibur Matadalan apresia ba fundadór Fundasaun Klibur Matadalan ne'ebé fó ona oportunidade aprende hamutuk no kontinua dezenvolve obra ne'ebé husik hela ba jerasaun sira tuirmai. Talvés ha'u kleur liu hamutuk ho Sr. Abel, fundadór Fundasaun Klibur. Buat ne'ebé mak nia hanorin mai ami mak ne'e. Hanesan aman ba edukadór, aman motivadór, no aman inspiradór. Buat ne'e sempre iha ami-nia leet. Kuandu ha'u foun tama, Sr. Abel, Sr. Fundadór sempre dehan, kuandu ita hatene ne'e, tama tasi laran lai, mas ita hatene. Se ita la tama tasi laran, ita la hatene. Ne'ebé ami aprende buat barak husi Sr. Fundadór, Sr. Abel. Ha'u rasik, ha'u mai ho dari ki'ikoan, i ha'u la espera agora ha'u bele sai hanesan ne'e. Maibé tanba ho de'it hanesan aman edukadór, aman motivadór, aman inspiradór, ami agora aprende la'o. I fiar katak jerasaun foun ne'ebé mak agora ami ne'e, ami sei kontinua nafatin obra ne'ebé iha. Ne'e hanesan faz parte ida aman fundadór Sr. Abel kontribui direta i indireta ba nasaun liuhusi dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu edukasaun ne'e. Entretantu, Fundasaun Klibur Matadalan hahú eziste iha tinan 2000, daudaun ne'e prodús ona rekursus umanus hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste. Enkuantu instituisaun ne'ebé hamahan an iha Fundasaun Klibur Matadalan, hanesan Institute of Business Dili, Maliana, Eskola Téknika Informátika Dili, Baucau no Maliana.